This is 12. Tuni kanu birthday, kum 30 alinna birthday a. Kei pujari a kahung pangin chao kan kan ding ahin. Chi ipi ham? Chi hi thao ahin, chi chao ahin, chao chun min sa, kai chi koi go jia, teng le chi a sa, chicken, chi mal thing ta. Ingredient ho chu ban ban su. Pias, chi toh in hung jao di mi al to, chi to. This is mirchi powder. Lang in hung jao de he. Five packets of mirchi powder. Tua hi pias in lha diu tan. Chu di hi. Tun lha vang khu kitung di. Khu kitung e ve bo. Hi, on ha ute, khu di. Hiche langa hile, party a hung ho. Tun lha birthday sana samo mo. Ana sama. Don pa nei te o. Ana. Asan te. Ai, hotel la, akham si ama le kei ta kitham ni. Ari. Masan. Asa ga hau tin. This is chicken. Asa. Nia, packet nia di hi chin tham khat bou la utin. Packet khat la utin. Tua hi khat vei ga achol le ngai in tin na. Nyo le kala hung ke ha de hey guys. Nyo le hin vet kit diu he. Hung nasa pan di tai. Pu Chunglal thusei le. Chu di he tun la. Che phat chi na. Chulanga hi Gugun pa, one of the biggest YouTuber among Kukis community ong. Chulanga le nute ho hin. Birthday girl hin. Kiri pai. Lang ga nui te. Chu, kum 30 he ta chu. Nasa mo mo. A product hi chi. Last product. Chi second. First langa amin. Hoi kulam lang ve te. Achanu lin pen. Chule, in nei pa. Tuni la birthday girl ji pa. Chu e. Nasa phot ni. Nasa ta kikang ahi o. Birthday baby ji pa he tiu. Ayo lang le, kikan chai lang ting na ve kidau ki ong. Tua hi chi hi hita. Kikang chu result out tan. Ka sei ta. Chi chai na ham ole. Tua hi khat ka kan be kit de chi jat mama he. Ana sa e ong. Ana sa mama. Itabang ji pha ji hoi, ana kichenpi hi tuni birthday girl nu iti vang phat hitam ong. Leiset chunga numei ho, numei ho jousen atup le adoi chun tunin ama chang tan. Husband material ti ho chu hi ong. Top one hi choi. Na atoh ding, toh chai chai in hung lhun le bu ahon ding, me ahon ding. Min asei le thai ne lou tin ken vang kapa acha lhen. Tun lai di di kin sei doh di he ong. Nilhah khat de de chu ong. Tai second round. Second round kipan kit di tai. Yo, teng le chaina a an kan chai teng na ve kit tau te ong. Hiche suna chu, ka het lou a chu, chu nang ki order in ka ti le. Aja chu le ti, ki order ka ti. Hijongle, athupi pen chu, Pathen in ahin puihui a, tuni. Tua hi, neh ding sem chai tan. Chule ngai ta chu maicham ga sem uvin. Maicham sem jong chu kichai tan. Chi maicham hi o. Maicham sem chai tauvin. Chi maicham hi. Hai, ipi ti sei nom a? YouTubers pu. Pi jong sei la ta. Viewers hon. Tuni ka loinu birthday ahi tia na kimang kha lou ahin, tuni kum 30 lhinna ka ga man ahin. Lungset tah in, tolmang louvin, ajona chan gei nei vetpi diuvin kahung tauvin ahi. Chule mi pupa hi. Tai neh ding kipan ding tai. Tai neh ding kipan ding tan, chulanga. Chau, ka kan chu result chi he. Pa pan lang kan na lai di, mo cha jong. Chi khem lo ba hai. Oi, lang ai kai gun ha. Chulanga hi. Chule bongnoi cha. Bongnoi cha ang van lai. Chulai an hlei diu. Chule anu len, anu len hi. Nama birthday to you. Lai kipan ding tai ong. Pan nai tai ong. Pan nai tai ong. Cho, cho kit ding ong. Kan neh diu hi. Bai sa mi. Mehun, thil hon lang bit bit wan ni ong. Bai sap gan ni ti. Ga kap. Neta, neta, neta. Na nung gu na. Ke chun langa na to gu kisa lang to. Bol ta. Bai sa kap le le o. Wow, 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 wow. Chow, chow, chow. Apu Robin teni jong hung hanin, ava vang ei mutan. Ani le agang ani ahin ma khu. Ma khu le amin hau hau ahin. Agang chu la e, chi la agang, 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 agang e. Chule apu neo ahin. Chong apu neo hi kinin. Chong apu ahi e. Apu khat potdoh kinin. Chule anu len ahin. Chule kachapau ahi. Like bol ta bai. Ga bol lai ta. Yes, ti ta tin. Bol lai ta. Papar hung lhung kit tai. Papar phat hi kit tai. Birthday neinun akan he. Papar akangin. Wa, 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 wa. Mayang he. Mesim thip a thim he kanu he. Ini hi kalol hon akonin. Lol hon kon dungjuia hi. Bu le me kisuh lou le, hoi tah tah kiun lou le, kadu ji hon lou chi ahi. Asim kamu athip lou hon ahi tai. Lunggel ga sei te na birthday a pi ga sei nom a. Kipa thu beh ga sei tang. Viewers ho koma. Ga sei te, ga sei te khat, chang khat beh. Sei loi tang o. Ka sei lou de. Kipa mi chi tang. Lai ni ho hi, milong ho hi. Ei, Thinglang pa style a kiva ahi. Milong ho hi, anei chu mani hi. Alim khu ve tau Kuki mong mong hon lou. Chau pa pa se ka nei chu. Nasa e. Milang pa dai lo an je ve ta chu. Lai hi le apu inspector jo hin ba he. Papa he wa. Tui mong mong e. Mavang pa in machan ni lo. Papa be chun ta. Ajong le atuni la a video isem nau. Boichung nu kum 30 alhinna birthday iman nau a neh le chah isem ho. In kap ho chu hichan chun achai tau te ong. Video dang teng le hana kimudo mai kit tau te. Boichung nu happy birthday.